Naidara pa mang kuta sa ospital, alagad binawian man sa nanimbuhay ang sarong 18 anyos na rider. Makalis na madisgrasya sa pigmamaneyong motorsiklo sa barangay F. Simeon Ragay, Camarines Sur, Banggi ka nakalis na Lunes. Binisto ang biktima na residente kang barangay Kabadisan, parehong Banwaan. Binisto man ang driver kan owner type jeep na sarong 52 anyos na lalaki, asin residente kan nasambit na lugar na maswerteng daiman na lugadan. Alagad apwera sa nagadan na driver, kritikal man ang kamugtakan na stangunyan kan 18 anyos na backride kay ning babayi. Sigung kay Police Corporal Ricky Petrola kan Ragay Municipal Police Station, parehong direksyon ng pigbabaybay kan ambuslados. Alagad pag-abot sa nasabing porsyon, nagpurbar na mag-overtake ang motorsiklo sa owner type jeep. Alagad nagkataon man na papaliko sa intersection ng owner type jeep na nauli sa indang pagkakadisgrasya. Wala po kaming updates kung anong pinaka-cause pero possibly po yung tama sa ulo, yung impact sa ulo. Napag-araman man na may darang helmet ang mga biktima, alagad daiman sulot kan mga ini. Papaalala sa lahat ng motorista po. Unang-una, lalo kung nakamotor po, isuot ng ayos ang ating helmet. Huwag po tayo magmamadali kung kailangan nating makarating ng mas maaga sa ating patutunguhan. Mas bumiyahe po tayo ng mas maaga at mas mag-ingat po tayo at mas maging defensive driver po tayo, lalo ngayon sa panahon po ng Semana Santa. Dai naman masaangat paning reklamo ang pamilya kan nagada na rider. Makalis na akuon kang ibong nalado ang gastuson sa pagpapalubong sa biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.